mag-ilis na manuroy ta, magpabugnaw ta sa dagat. Okay ra, walay kwarta, kaya ko na ang bahala. Maglingaw-lingaw, pampawala sa kalaay, dumpling sa bye-bye, shotting tagay. Tara ali, nagtapok na sad mi karon, tambalan natong kasubo. Luyo ani nga panahon nga daghan og problemang niabot aning tuiga. Maong magpabugnaw lang usa mi diring dapita, bisan tuod nga stress ta dili magpadala. Bitaw pre, dapat dili magkara-kara. Ay? Kauban ang barkada, sabay tatara. Tara. Sa atong kalipay, walay makabara, diba? Bitaw Brad, excited to karon. Bisan bisita, diba kay nakahigayon. Bitaw. Ambi na sino baboy gamay akong hiwaon. Ilaw pa